Halor ke jingklat ke long kemi ke armet na jala pet su tengah hake MCH Hospital Hajawai. Kementeri ketenat kakoi kakya ke jela Meghalaya i Dr. Ampurin Lengdo ilo ong baka tenat kenang ap ke kaipot. Halor ke jing tokit ya kani kamat. Laban kedawang ni, baikong pence bare bad ikun barang pun hakpo ila klak no hake MCH Hospital hapana liar Jawai hake santrik ujeliu arajar arusan. Na ke jingpat ke pelakon. Managaliang gibahayeng kila keno bagani kaja na kajing slam kinong sumar jong kani hospital ban ay kajing sumar. Habakran ni kila apatay kubor i Dr. Ampurin Lengdo ilong bagajing ja baklan o kalong kami na jalapet. Gibahayeng kila daban ujor sa kiyang syari bad nalor kani ke Human Rights Commission jong kajala kila daban pa ni kakaipot halor kani kajing ja. I Dr. Ampurin Lengdo ilong bakalong kapas ngusi bah halor kani kajing ja bad katarat kachim kya ban pet bakum kajala kamde ban mat biang sasisian. Hendrai manu babakla, hai gibakla om parla ban keno, hendrai yakini baro anhap mania keren hagajaka kabadai. Ba kibayeng kilalit approach ya ke kedop jong ke yeng syari pilayo iru ba ka human rights committee jong ke state kalapan yang ke report bat namar ba kini berkhot ki jingja ha katu kasni omla banshu ya khana ha ka media tinga ngashu ong tangkum ni midak thang bakadon kum kutu ki jingja but nadu kasni ba ngalayo ya kini ki jingtip nilai pelong ya ki meeting ki prepare ngalak bu oi ke committee ke komiti kalapan kre yaki kaipot prepare haba hablet ai syakanu kanu kuway na kiniki agencies bagi bahayang kilalit but kakthang kamansim rey ngihapan pet akum kajala kum kiniki jajingja kim de ronja manu babakla hei bakla ngam kwa ban khana namar pa saya thirn dala poi se kita ki jaka ki bakit yeng ki lalen ngin yepen nga sudan tang ka way ban ong bat kata kalong ni hab ban pet bakum ke department jong ke sarkar ngim dei ban sya yakum kani bakanja ya kam maternal mortality rate ilai ngila combat very efficiently kum ka state lembak kiskin fair ki nila wan ra ki me kindet panai hadin bayo iya ka jingdu no jong ki bensim bokordor jong ki keme bat ki kon ha katai ka indicator ka baong ba ngidon kamban don ki interventions ki baper ngila le kata timantai ya kani ka case nin sapet kum no kawan ka jing bisya bat nakaliang ka jongi nga kwa an aya ka jing pentip ya baro ba lada don kanu ka jing bakalana ni ka committee kan sa pen iya ni bat ngiru ngin hap hi ban shim ya kanu ka disciplinary action lada lap bat don kum kata ka laps ne kanu ka jing bakla ka baja hak tu kasi ngin up kita ke reports bakin boy but ngin up kata ka hearing bakan one ngin up kata ka respond jungi ke bangin ai siya ka Human Rights Commission but ngin saya pet kayat kumong ni siya kaman kuman nagaliang department dan kaya rai bakan na jing yarap sakin ki lamjeng namarang ya kumbaki dan kicing dawa nagaliang lamjeng ai bakiyeng bishar kin rai ya ka ka di bende kila ya siya kaman kila let siya ka kerdop jong kayeng bisa niru nimla syo ban siyem kanu garay namar kilala siya kayeng bisa tingin saya pen kumno kaya kata ka case pat kumno kalong rey naladi hite ngitip bang lada don kajing bakla ki bale bakla ki hap hiban bakli ringin pat yo ikit ki reports pat ngampat la pan ong ru alor kani tak hadu pangan la yo ki report